M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero pa 7 December 2023, Lachinayi la mulungu woyamba mu Adventi. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yesaya, mutu wa 26, kuyambira ndime yoyamba kulekeza 6. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Anna Mzumara kuchokera ku St Denis Parish, Rumphi, mu Diocese ya Mzuzu. Ndipo Salimo yachokera mu mutu wa 119, kuyambira ndime yoyamba mpaka 9, kusayambiranso ndime ya 9 kulekeza 21, komanso ndime ya 25 kulekeza 27. Mthenga Wabwino ndi monga momwe adalembera Mateyo Oyera, mutu wa 7, kuyambira ndime ya 21, komanso ndime ya 24 kulekeza 27. Amene akutiwerengera mawu a Mthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Raymond Mwale kuchokera ku St Denis Parish, Rumphi, kuchokera ku St Denis Parish, Rumphi, mu Diocese ya Mzuzu. Tiyeni tikhale limodzi. Mawu oyamba. Mawu a mneneri Yesaya. Tsiku limenelo dziko la Yuda anthu adzayimba nyimbo iyi yakuti, Tili ndi mzinda wamphamvu, Mulungu amautchinjiriza ndi zipupa ndi malinga. Tsekulani zipata za mzinda kuti mtundu wotsata malamulo ndi wokhulupirika ulowe. Inu Chauta, mumapatsa mtendere weniweni kwa amene ali ndi mtima wokhazikika. Chifukwa chokhulupirira Inu, inu anthu mukhulupirire Chauta mpaka muyaya. Chifukwa chakuti Chauta, Mulungu ndiye thanthwe losatha. Iye watsitsa anthu okhala pa malo okwera. Waononga mzinda wamphamvu uja. Wagumula zipupa zake ndipo waugwetsera pansi pafumbi penipeni. Mapazi a anthu akuupondereza, mapazi a anthu otsika, mapazi a anthu osauka. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Mthenga Wabwino monga momwe adalembera Mateyo Woyera. Ulemu kwa Inu, Ambuye. Si munthu aliyense womangoti, Ambuye, Ambuye, amene adzalowe mu Ufumu wa Kumwamba ayi, koma adzalowe ndi wochita zimene Atate anga a Kumwamba afuna. Munthu aliyense womva mau angawa nkumawagwiritsa ntchito, amafanafana ndi munthu wanzeru amene adamanga nyumba yake pa thanthwe. Kudagwa mvula, mitsinje idadzaza, ndipo chimphepo chidadza nkuwomba pa nyumbayo. Koma siidagwe chifukwa chakuti idaamangidwa polimba. Koma aliyense wongomva mau angawa, osawagwiritsa ntchito, ali ngati munthu wopusa amene adamanga nyumba yake pa mchenga. Kudagwa mvula, mitsinje idadzaza, ndiponso chimphepo chidadza nkuwomba pa nyumbayo. ndipo idagwa. Kugwa kwake kunali koopsa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka, lero Lachinayi pa 7 December tikukumbukira Woyera Ambrose, amene anali bishop komanso doctor of the church, kunena kuti anali wozama pa ziphunzitso za mpingo. Ambrose iyeyu ankakhala ku Milani ku Italy, ndipo iyeyu adasankhidwa kukhala bishopu ali mkatukumeni. Onani mmene Mulungu amachitira zinthu zake, mmene amayendesera zinthu zake. Ambrose anasanduka ndithu nsanamira, anasanduka ndithu njindamira ya mpingo, nkhwantha ya mpingo. Ambrose analemba ndithu kwambiri kuthandiza akhristu kuti ndithu akhale ndi chikhulupiriro cholimba, makamaka potsutsana ndi ziphunzitso zachikunja. Ambrose anamwalira mchaka cha 397. Kudzera mawu athu alero tikuphunzira ndithu kuti amene akhala mwa Ambuye, Mulungu iye mwini anakonzera malo. Mulungu ndithu amasangalala nawo, ndipo anthu amenewa Yesaya mprofeti akutiuza kuti ali ndithu otchinjirizidwa nthawi zonse, ali ndi mtima wokhazikika nthawi zonse, amene achita zinthu zosangalatsa, zokomera Mulungu, amene achita zinthu zosatira malamulo a Mulungu, amapeza mtendere mwa iye, amakhala ndi mtendere ndithu wamkati mwa mtima, komanso amakhala mtendere wakunja, amakhala ndi mtendere ndithu mwa iye mwini, amakhala ndi mtendere ndi Mulungu, amakhala ndithu ndi mtendere m'maganizo ake. So the need that when we are with God, when we set ourselves with God, when we belong to him, we are safe and at ease. We have the peace of mind, the peace of conscience. We have the peace under all events. So no pala tikuva mwa Chiuta tikusanga umoyo wemi, tikusanga mtende. Timtemwe Chiuta, timtevetere nyengo zonse, tijinthe mwa iye nyengo zonse. Tikusambira kuva vake na vake va Chiuta, kumtemwa Chiuta na kumtevetera nyengo zonse. Ndi onse amene akuti "Ambuye, Ambuye" amene akalowe kumwamba. Kuti zimenezi zikutiphunzitsa ife kuti tisiye kunena Ambuye, kukhala Ambuye? Ayi, zikutiphunzitsa kuti tisangothera pa mawu pokha. Mawu athu amene tikhala kunena kuti "Ambuye, ndinu Ambuye", tiyasate mu moyo wathu. In practice, we should be able to do actions, osangosiyira pakutchula pokha ayi. Ife tili tikulowa nthawi imeneyo udikoni, nkatiuza zimene mukhulupirira zimenezi muzisate inu nomwe. Kuyankha kwake, "Ame, inde." Ndiponso abale athu inu amene mumadalisisa ukwati, mukafika paja amakufunsani mafunso: "John, ukuvomera ndithu Estere ameneyu kukhala mkazi wako pa zabwino ndi zoyipa?" "Inde, ndikuvomera." "Mere, ukuvomera ndithu Isaki kukhala mamuna wako pa zabwino ndi zoyipa mu moyo wanu wonse?" "Inde, ndikuvomera." Zimene muvomera, osangovomera, osangovomera. Zimene tivomera tizikhale mu moyo wathu nthawi zonse. Amatiphunzitsa kuti it's an irrevocable act. When we say, "Yes, I do," Yes, I do. Kodi ukufuna uyu? I do. Tikamanena "I do" uja, tizikhala "I do". We have to translate the "I do". Inde, ndikuvomera pasabwino ndi pamtendere. Eklesia amatiphunzitsa kuti akamatifunsa, tikamavomera pasabwino ndi pamtendere, chikutanthauza kuti umoyo wathu si zonse zimene zimakhala zabwino, si zonse zimene zimakhala zoyipa. Ndiye kuti pamapezeka zabwino ndi zoyipa, kotero kuti si bwino mu nthawi ya zoyipa, nthawi ya zokhoma, kumusiya mwamuna wako, kunsiya mkazi wako. Si bwino mu nthawi ya zabwino, pamene mukupeza bwino, kunsiya mkazi wako, kunsiya mwamuna wako. Mukatero ndiye kuti tizikhala ndithu mawu athu amene tinavomereza kuti inde, ndikuvomera, enya, nkuzomera. Kasi iwe ukuzomera uyu kuwa muoli wako pamasuzgo na pamtendere? Enya, nkuzomera. Ah, very good. Iwe, iwe Mariya, kasi ukuzomera Isake kuva musweni wako pamasuzgo na pamtendere? Enya, nkuzomera. Vakuti tikhale kuzomera kwithu. Ivo tikuzomera, ivo tikuyowoya, tikhale mu moyo withu. So Chiuta wakukondwesekeka pala tikukhala kuzomera kwithu, pala wakuti pamasuzgo na pamtendere, ndiko kuti tikuvapo tunyake nthengwa nikosa kakakuwa makola cha tunyake kuleka kupulikisikana, kauyu wakulira uku, uyu wakulira uku, so mukuyika tosi pakumoza. So ndikuti uyu mnyake wakulekako, tunyake wakulekako utu, kuti muve na kayananiro kamoza, muve na kachitiro kamoza. So tikuyenera kukhala the "I do". We have to live the "I do". It is important to live inde ndikuvomera. Ndiye kuti pamenepo pamavuto sitinsiya mkazi. Amuna wanga ndinuyo, ndabwera pano chifukwa choti ndimakukondani. Ndikukhala pamuzi pano, ndikukhala pa nyumba pano chifukwa choti ndimakukondani, chifukwa choti ndinavomera kuti pamavuto ndi pamtendere, chifukwa choti ndinavomera kuti ndinu a ineyo, inuyo ndinu ineyo, tili thupi limodzi. Choncho amene ali thupi limodzi ayenera kuchita zinthu zosaka ndithu umodzi wawo. Tisasokoneze chikhulupiriro chathu, tisasokoneze kuvomera kwathu, tisampangise mnzathu asokoneze kuvomera kwake. Munkamtenga, munkavutika, munkapita pakwawo, kubwera usiku ndi msana omwe. Koma lero poti mwapeza bwino, lero poti mwayamba kupeza bwino, mwayamba kukhala ndi zeru zopitirira, ndiyeno mwayamba kunyoza mwamuna wanu, ndiyeno mwayamba kunyoza mkazi wanu. Ayi, tikhale mawu amene tivomera. Chimene tivomera tichikhale mu moyo wathu. Si onse amene akuti "Ambuye, Ambuye" amene akalowe mu ufumu wakumwamba. Mawu athu azikhala ndithu ndi kuthekera kopanga kuti zimene timva, zimene tikhulupirira, tiziphunzisanso kwa anzathu. Tikumva kuti amene amanga nyumba yake pa mchenga afanana ndi aja amangomva osagwiritsa ntchito mawu a Ambuye, koma amene amva mawu a Ambuye ndi kuwagwiritsa ntchito afanafana ndi amene aja amanga nyumba yawo pa thanthwe. Mawu a Ambuye kuwagwiritsa ntchito amatilimbisa mu moyo wathu, amalimbisa chikhulupiriro chathu, amalimbisa ifeyo ubale wathu ndi anzathu, komanso ubale wathu ndi Mulungu, kotero kuti nthawi zonse pamene timva mawu a Mulungu tiwasate, nthawi zonse pamene timva kuyitanidwa tigwiritse ntchito, tivomere ndithu kuntumikira Mulungu munjira zathu zosiyanasiyana, mubanja, ngati asisitere, abulathara, ansembe, tonsefe kuvomera kwathu tikhale ndithu umoyo okomera Mulungu. Pamenepo tidzalandira madalitso ambiri. Mulungu adzatiteteza ndi kutisamalira nthawi zonse. Inu ndi ine tili ndi udindo wokhala zimene tikhulupirira. Amen.